білмейміз. Нешінші айтыңыз? Мен бе? Иә, иә. Дәл оң таңдайсыз. Ар жағындағы бірінші. Ар жағындағы біріншісі. Иә. Ашамыз. Не жазу? Гүл дейтін жазу. Гүл. Гүл. Ал, анашым. Бұл гүл. Бұл Раушан гүлі. Қыр гүлінің гүлі. Афа. Қалғандарым шапалықта отырайық. Әжеге, әжеге мен. Мен сармайма көрді, сармайма. Альбина, сармай қойш. Бұл хадия ғой, айтады ғой, сыйлық адамға махаббат орнатады, күлкі әкеледі дейді. Сол жақсылық болсын айтқанбыз ғой ырымдап. Ал келесі сұрақ өттек па үйге? Рахмет. Сіз сияқты мен де шөбере көрейін. Әмин. Қайсысы? Келесі. Он сол. Бірінші тұрған. Мынау ма? Бірінші. Ал. Ашамыз. Бұл жерде ән деп тұр, ән. Енді ән орындайсыз. Музыка, өлең. Иә. Маған бер, алыватыс, алыватыс енді. Орындау керек қой. Өлең айтасыз. Ән. Бір ән. Ал бәріміз қосылып айтамыз.